Na ikarua ni veika sa caka ena veigauna na kena wase e 32, e tiko kina e dua na italanoa. Talanoa rogorogo vinaka. Na italanoa ni nona kaba tiko vakaivalu ko Tui Asiria ko Senikaripi. Nona sa curu ki Juta ka sa tiko vakaivalu ki na veikoro e vakabai. Sa nanuma, sa tuvatuva ka sa kaya tiko e lomana ko koya, au na rawai ira na veikoro oqo me noqu. Mani qai yaco na itukutuku vei Esekaia na tui Juta. Gauna sa yaco yani kina vei Esekaia na tui Juta na itukutuku oqo, sa qai kacivi ira na nona tamata turaga, o ira na nona tamata qaqa, me ra mai bose mada, me ra mai veitalanoa. Oqo na ka, e vica na ka au tomika toka ka ra bosea ena nodra bosebose ka, ka ra tuvana kina vakaivalu e dua na ka me na ravuta lesu se me na valuta lesu na kaba vakaivalu tiko yani nei Senakaripi na tui Asiria. Vica na ka, vica na resolution, vica na ka era sa qai tomika mai ena nodra bose vata. Kena imatai, na veimataniwai vure taucoko era tu ena taudaku ni koro me sogo. Ni vosota, me ra bonota. Na veimataniwai vure taucoko ena taudaku ni koro me ra bonota. Ya na imatai ni ka. Karua ni ka, na veitiki ni bai ka basu era viria tale vakavinaka. E 7 na mita na vavaku ni bai. A tama ni bai. 7 meters thick na vavaku ni bai. Na bai sa kabasu, viri tale. Kena ikatolu, era sa qai viria tale e dua na bai ena taudaku ni bai oya. Sa tiko mada na bai, 7 na mita na kena vavaku. A ra qai veitalanoa, dua tale na bai. Me yacova sara na nona vale na ivakatawa, koya yadrava tiko na noda koro. A qai mani viri na bai. Vakarautaki tale ga na moto ki na sasabai lelevu mai Milo, na koro nei Tevita. A ra sa soqoni, ra sa qai soqoni ka vakarau ki na ivalu ki Asiria. Sa qai cakava o Esekaia me sa lesi mada eso me ra kapiteni ni valu, me ra lewai ira toka ena gauna ni valu. Io, e oloni toka ena vakavakarau oqo na rere, na nuiqawaqawa, na domobula. Sa lako tiko mai ko tui Asiria ko Senakaripi. Sa na mai valuti keda. Ni ra vakarau toka na dela ni rere, ni ra vakarau toka na dela ni domobula, domobula oqo sa sivia. Sa qai vosa vei ira na tui ko Esekaia, sa qai vosa vei ira. Vakaciriloloma toka na nona vosa vei ira. A qai kacivi ira. Raica tu yani na matadra ni ra nuiqawaqawa ka ra rere tu. A facial expression era vakaraitaka tu mai, sega ni taucoko. Sa qai vosa vei ira ko Esekaia. Matai ni ka e cavuta, ni kaukauwa ka yalodoudou. Kakua ni rere se domobula ena vuku i tui Asiria, se ena vukudra era tiko vata kaya. Sa bolei ira ko Esekaia. Kakua ni rere. A qai kaya vei ira, ni sa lewe vuqa era sa tiko vata kei keda. Sa raica oti o koya na ivalu, na mataivalu nei Asiria. More than 185,000. Sivia e 185 na udolu. Tukutuku. Kaya ko Esekaia, ni kaukauwa ka yalodoudou. Kakua ni rere se domobula. Sa lewe vuqa era sa tiko vata kei keda, ka lewe lailai e tiko vata kei ira. Sa tiko vei ira na liga ni tamata ga. Sa talei sara ga oqo. Sa tiko vei ira na liga ni tamata ga. Sa tiko vei keda na liga i Jiova na noda Kalou. Ena cakava e rua na ka. me vukei keda ka valu vata kei keda. Na behind the scene nei Esekaia, na behind the scene. Behind the scene. Talei tiko na ka e cakava na turaga oqo. Sa talei na ka e cakava na turaga oqo. Ena taudaku ni nona vosa doudou, vosa ni veivakayaloqaqataki vei ira na nona mataivalu, me ra na valuti Tui Asiria. Yaco vei Tui Asiria na itukutuku, yaco vei Senakaripi. A qai kaunta lesu tale mai o koya. Talai mai eso, o koya kei na vica tale na nona mataivalu, ratou ravuti Lakisi toka. Ratou valu toka. Valu toka. Valu toka. Dou lako. Dou lako. A qai lako mai na nona, o ratou na nona yamata, lako mai kei na nona vosa ni veitalai. Nona saga ko Tui Asiria me moica na vakasama. Me veisautaka na nodra vakasama, na nodra mindset na kai Juta. Baleta ni kila tiko mai ko koya, o kai ko ira tamata rerere. Ena veiveisau rawarawa tu na nodra vakasama. Au tomika e vica na malanivosa e cavuta na turaga oqo. O cei vei ira kece ga na kalou ni veimatanitu sa vakaobokotaka sara ko tamaqu? Kena ibalebale na nodra lako tiko vei Juta e sega ni qai lako ga o koya, sa vica tiko mai na rai nona ta, o nona tua, nona tua vakarua. Sa muria tale tiko mai o koya na sala ya. Me vakabulai ira rawa na nona tamata mai na ligaqu. O cei vei ira kece ga na kalou me rawarawa kina vua na nomuni Kalou me vakabulai kemuni mai na ligaqu? Laki kaya vei ira me ra kakua ni vakadinati Esekaia. Ni sa sega ni dua na kalou, ni dua na vanua, se dua na matanitu, kaunta tiko mai o Senakaripi, sa kaukauwa me vakabulai ira na nona tamata mai na ligaqu, se mai na ligadra na noqu qase. Ena qai rawarawa vakacava vua na nomuni Kalou me vakabulai kemuni mai na ligaqu? Levu tale na vosa ca era cakava na nona tamata vei, ra vosa cataki Jiova kina. Ko Senakaripi mada ga, levu na ivola e qai vola. Rai sa tiko beka na Facebook na gauna ya sa upload toka o koya so na ka me vakasewasewani Jiova kina na Kalou ni Isireli. A vosa vakacacataki Jiova tale ga na turaga oqo. Au cavuta tiko mai cake, ena taudaku ni nona vosa doudou ko Esekaia, e maroroi tiko kina na ka talei, na ka uasivi, na ka mosi ka toto vua e dua na dauniveiliutaki. Qo na ka e cakava tiko o Esekaia. Rua ga na ka, veve dua ga, masu ka tagi vua na Kalou. Dou tiko lo, mo dou kila niu sa Kalou. Na iKarua ni Tui, na kena wase e 19, na tikina e 1 ki na 5, e talanoataki tiko kina na nona masu na turaga oqo. Kainaki ni dresulaka na nona isulu, lako ki na nona vale na Kalou ka laki masu kina. Sa rau veivaluvaluti tiko vakavosa. Qo na ka sa qai cakava na Kalou. Ni rogoca kemuni na wekaqu. Au sa tukuna oti mai cake na ka era cakava na Asiria, na kai Juta, tabu saka yani. Nodra vakaduri bai, nodra cakava e dua na ituvatuva me ra taqomaki ira kina. Yaco vei Senakaripi, ravu lesu mai ko Senakaripi, talai ira mai eso. Io mai na veiraravui oqo vakavosa, ko Esekaia, cakava tiko ga o koya e dua na cakacaka. Tagi ka masu vua na Kalou. Qo na ka sa qai cakava na Kalou. Tala ga o koya e dua na agilosi. Dua na agilosi. Na agilosi sa qai vakamatea na tamata qaqa kece ga. Karua ni Tui 19:35. O ira na iliuliu, na kapiteni ni valu, taucoko, 185,000. Vakamatea ga e dua na agilosi. Vakamatea ga e dua na agilosi. Sa talei dina na italanoa oqo. Sa qai lesu ki na nona vanua ko Tui Asiria. Sega wale ga ni lesu. Sa lesu ena mata madua. Oti e 20 na yabaki. Oti e 20 na yabaki na ka era vola na daunivolavola. Dua na siga sa qai curu kina ki na nona bure Kalou. Ratou qai suaki koya ga na luvena dina. Oti e 20 na yabaki. Ratou sa qai vakamatei koya ga na luvena dina ena iseleiwau. Da ulutaga lekaleka ena siga edaidai. Dou tiko lo, mo dou kila niu sa Kalou. Be still and know that I am God. Kemuni na wekaqu, eda vavaca na ika-21 ni yabaki drau. Sa sega tale ni yaga vei au meu vuciga vakavudiki vei keda. A dua dina na gauna tatamosamosa ena vosa. Vosa vakalawa, vosa vakapolitiki, vosa ena bula raraba, na vosa ena lotu, na vosa ena pepa, na vosa ena ivolamata. So mada ga era sa matai na karaki vosa. So ra vosa vakaveitalia. Sa levu na ka e tubu ka babasika na levu ni vosavosa. Sega ni ca na vosa. Sega niu kaya ni ca. Ia sa levu na vosa. Ia oya na gauna eda sa tiko kina edaidai. Sureti keda na veiwekani vakayalo meda goleva na utu ni tukutuku ena mataka oqo. Vica na ka au na vakadeucaki vei keda. Matai, a cava sara mada na tiko lo oqo? Karua, a cava sara meu cakava, a cava meu cakava ena tiko lo oqo? Katolu, na cava sara mada na vuna meu tiko lo kina? Qori e vica na ka au nanuma meu veiwasei kina vei keda ena mataka edaidai. Au sega ni, au a pasi toka ga vakalailai ena noqu Iperiu, au pasi toka vakalailai ena noqu vosa vaKirisi. Ia au mani tomika cake e vica na kena ibalebale. Kena ibalebale, kemuni na wekaqu, na vosa oqo na tiko lo, ena vosa vakaperitania, sink down, let go, withdraw. Na vosa oqo na tiko lo. Cease striving. Silence. Speechless. Ra kila vakavinaka gone na ibalebale ni speechless. A cava meu cakava ena tiko lo oqo? Ya na ibalebale ni tiko lo. Balebale na tiko lo. Vei au, na noda lako tani sara ga vakadua mai na ka eda cumuta, dreketa, lako curuma tiko ena veisiga. Withdraw. Noda leqa, noda galili, kavoro ni bula, noda druka, noda ituvatuva, da tamata vesuki ena ivalavala ca, na vuli, na bose ni tikina, na bose ni yasana, na veitavi taucoko sara eda vakaitavitaki tiko kina. Na tiko lo vei au ena kena ibalebale na nomu mai tu vakatikitiki, withdraw, ka ko raica na veika oya. Your personal environment. Ko mai tu vakatikitiki, ko qai raica. Sa dua dina iputuputu vakaitamera. Withdraw. Biuta vakatikitiki. Na tiko lo. Let go. Withdraw. Drau sa qai veivosaki kei na Kalou. Tiko lo. Na nomu lako tani mai na nomu vuravura lailai vakataki iko ni veiqaravi, ka ko toso ki na dua na vanua, ko iko ga kei na Kalou. Vosa vua na Kalou, veimaliwai vata kei na Kalou, bula vata kei na Kalou, lotu vata kei na Kalou, masu vua na Kalou, soli bula, caba bula vakaoti vua na Kalou, vakarorogo vua na Kalou, talairawarawa vua na Kalou. Au vakabauta e rawa ni da tomana e levu sara na ka mai na vica na ka au sa cavuta oti koto mai cake. Ena sala cava? Wili Vola Tabu, na masu kei na lolo. Maciu 6:33. Dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. Withdraw. Withdraw. Au nanuma e dua na gauna au se vuli vakatawa tiko kina, au a qai strike na koro. Au qai laki vunau ena Maciu 63. 6:33. Dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. O na withdraw, e? Sa qai kaya tiko vei iratou a Pu kei Nana, withdraw. Guilecava mada mo maji ni tugi barawa. Kua ni yadra ga mai ko sa kai via maji ni barawa, sega. Withdraw mada. Liu mada na Kalou, nomudrau gauna vata kei na Kalou, soli bula vua na Kalou, vakarorogo vua na Kalou, talairawarawa vua na Kalou. Na kena isoqoni, koya a cakava vei Esekaia. Cakava ga o Esekaia na cakacaka ni tiko lo. Sa qai cakacaka ga na Kalou ena nona gauna vakataki koya ga. Talei, e? Kena ibalebale meu kua ni leqataka soti sara e levu na ka. Kakua niu qaqataka e levu na ka. Ra rere tu na Juta, ia na nodra veiliutaki sa tiko lo ena mata ni Kalou. Vica na ka au toqa toka ena siga levu edaidai. Sa na qai cakacaka ga na Kalou ena nona gauna ga vakataki koya ga. Ni ko dina ki na nomu tiko lo, ko na kurabui ga ka galu. Ni levu na noda tiko lo, ena levu tale ga na gauna e yaco mai kina na gauna ni Kalou ki vei keda. Ni lailai na noda tiko lo, ena lailai tale ga na gauna. Ke qai sega sara na noda tiko lo, sa na qai sega sara ni yaco mai na Kalou ki vei keda. Tiko, tiko lo. Ka 30 ni siga ni vula sa dromu, au tomika e dua na nodra malanivosa ni soqobose, ni Bose ko Viti 2024. Na qase levu ni noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Vaka e 50 na drau ni pepa ka sa votui. Reverend Doctor Semisi Turagavou. Dua na malanivosa e lauti au sara ga nodra soqobose tiko ena siga oya. Au sega ni leqataka na drugs. Cavuta tiko o koya ni soqo na bose. Au sega ni leqataka na drugs se issue e tarai keda tiko, tara tiko na noda veitui. Qo na ka au leqataka. Au leqataka, kemuni na talai ni Kalou, ni lesu ki na nomuni veitabacakacaka, veiwasewase, ni laki tu vakadodonu ena mata ni Kalou. Tiko lo. Au cavuta tale. Sega ni leqataka na drugs se na issue e tarai Viti tiko. E ikarua ki vei au. Na imatai ni ka au leqataka, na nomuni lesu na italai ni Kalou, a moni laki tu vakadodonu ena mata ni Kalou. Oya na ka au leqataka. O cei na italai ni Kalou? Liuliu ni vuvale, liuliu ni tokatoka, liuliu ni mataqali. Keda na siga dina, o keda ga na italai ni Kalou. Da tu vakadodonu ena mata ni Kalou. Tu vakadodonu ena mata ni Kalou. Tiko, tiko lo. Qai dau yaco ga, yaco ga na nona gauna na Kalou vakataki koya ena kena gauna ga. Sarava tiko na iyaloyalo ni nodra vakaitavi tiko na qase levu vakacegu ena vuli talatala ena Vakaraubuka sa oti. Reverend Doctor Epineri Vakadewavosa, dua na mala ni nodra vosa ni vunau o Tomika, e vaka toka oqo: The bottom line is to know God very well. Make it possible to knowing yourself and most especially people you will serve. Kila na Kalou, kilai au, au na kilai ira vakavinaka au qarava tiko. Talei vei au na nona itukutuku baleta na ka e liu, mo kila na Kalou. Know God very well. Tiko, tiko lo. Sa vo e 10 na miniti. Qo e vica na ivakadinadina mai na iVola Tabu ni tiko lo. Niemaia na parofita ni sa rogoca sa ca ko Jerusalemi, sa ca. Sa rusa koto na kena bai. Niemaia 1:4, sa tiko sobu ka tagi, ka yaso bogi vica, ka lolo, ka masu, tiko lo. Vosa ni veivakayaloqaqataki. Laki tara kina na bai, tou ia, tou tara na bai. Tara rawa na bai. Ra kakua ni rogo ca tiko. Jope, 10 na luvena, vitu na tagane, tolu na yalewa. O Jope, 10 na luvena, vitu na tagane, tolu na yalewa. 7,000 na sipi, nona iyau. 3,000 na kameli. 1,000 na pulumakau. 500 na asa yalewa. Qai kau tani kece. Dua mada ga na gone e mate sa bau mosi dina. Yali tinitini. Yali e 7,000, yali e 3,000, yali e 1,000, yali e 500. Tu cake ko Jope, dresulaka na nona isulu, tasia na uluna, cuva ki na qele ka lotu, tiko lo. Qo na vosa qai cavuta o Jope, na nona tiko lo. Au luva wale niu lako mai na kete i tinaqu, luva wale niu na lesu ki kea. Solia ko Jiova, kauta tani ko Jiova, vakavinavinakataki, vakavinavinakataki na yaca i Jiova. Behind the scene, Jope yalododonu, dau caka dodonu, rerevaka tiko ga na Kalou ka sega ni torova na ca. Esekaia ena ikarua ni Tui 19:1 ki na 5, dresulaka na nona isulu, vakasulumi koya ena isulu taga. Curu ina vale i Jiova ka lotu. A isoro vua na Kalou na yalo sa raramusumusu. Bibivoro, yalo sa ramusu ka bibivoro. Sa ivakaraitaki ni noda tiko lo, withdraw. Sa sega ni cata na Kalou. Na wekaqu, na wekaqu, vakacava tiko na nodaru tiko lo? Taucoko tiko, malumalumu tiko, vakavudua, veisiga. Sega, se bera sara ga niu tiko lo, be dua na gauna tiko lo kina. Sureti iko ena siga ni Turaga edaidai me levu na nodaru tiko lo. Se bera ni dua na kena gauna, me sa kena siga sara ga edaidai me tekivu kina. Kua ni lokuyara na wekaqu. Toka e dua na kena gauna, ko na raica ni na yaco na gauna, nona gauna na Kalou vei iko ena kena gauna ga. A vo e 5 na miniti. Meu sa vakacavara na noqu ivunau. Au sa vakacavara. Baleta au sa cavuta oti ni 12 ga na kaloko meda sa suka. Na cava sara mada na vuna meu tiko lo kina? Cava sara mada na vuna meu tiko lo kina? E vica tiko na ka au toqa tiko ena siga levu edaidai. Edaru tamata yalani. Tiko na nodaru itekivu, tiko tale ga na nodaru icavacava. Dua tale, dua na siga daru sa na yali kina. Sa na dua na noda veiwasei, e? E 25 na miniti na noqu vosa. Da sa na veiwasei mada, e? Ni vosa mai au vosa yani. Katolu ni ka. Cava sara mada na vuna meu tiko lo kina? Au vakasukumuna, au vakaraica tiko eso na tikinivola mai na iVakatekivu, eso na vosa. E dua na vosa au tomika tiko, au cakacaka kina ena mataka edaidai, kau tomika kina ni sa i koya oqo na vuna meda tiko lo kina. iVakatekivu 1:31, a sa vakaraica na Kalou na ka sa bulia, sa vinaka sara, perfect, excellent, sa taucoko. iVakatekivu wase 2 na tikina e 7, a sa bulia na tamata na Kalou ko Jiova mai na ka ka vakatokaina. E sa vinaka me sa laga otioti ni sere. Tu e, da veiwasei mada na otioti ni vakasama oqo. iVakatekivu wase 2 na tikina e 7, a sa bulia na tamata na Kalou ko Jiova mai na kuvu ni qele. Vinaka, vinaka vakalevu. Kuvu ni qele. Eda buli mai na ka ka vakatokaina kuvu. Qo na ka au tomika tiko ga na vosa qo na kuvu. Eda buli mai na ka ka vakatokai na kuvu. iVakatekivu wase 2 na tikina e 15, a sa kauta na tamata. A se sa kauti rau na kuvu na Kalou, e? A buli rau oti, rau buli mai na kuvu, sa kauti rau na Kalou, vakatikori rau ena were me rau wereca ka vakatawa. iVakatekivu wase 3, rau sa ivalavala ca tale. Siosio tu ga mai o kaya mai rawati rau. E rairai rau siosio tale ga yani. E rau sa ivalavala ca ka sa vakasaqarai rau na Kalou. Atama sa, ko Ivi ga, Ivi a gata. Sa qai vosa vei iratou na Kalou. Eda buli mai na ka ka vakatokaina kuvu. A qai vosa vei iratou na Kalou, qai vosa i liu vua na gata. Ko na dolo e ketemu, Ko na kania tale ga na kuvu ni soso ena veisiga kece ga ni nomu bula. O cei na kuvu? Vakadewataka tiko na vakasama oqo, na kuvu, ni da rika ki na nona vuravura na gata, na ka kece ga e raica na gata ni toka e matana ena kania. Niu rika ki na vuravura vakayalo. Kemuni na wekaqu, na vuna mo dau tiko lo kina, baleta e sega ni wele na kemu meca. Na gata e kena kakana naba dua na kuvu. Esekaia e raici Senikaripi tiko me vaka na gata. Mai rawai au. Na wekaqu, e sega ni wele, sega ni wele na keda meca. Senikaripi e rawa ni vakaraitaki koya mai na vuqa na sala me rawai iko kina. Rawa ni vuki mai ena nomu itutu, na nomu ilavo, na nomu cakacaka, nomu talevoni, nomu iyau. Rawa ni lako mai ko Senikaripi ena ivakarau ni nomu vakasama. Rawa ni vuki tiko mai kina ko Senikaripi, rawa ni vuki tiko mai kina na gata me moica tiko mai na kena irairai me mai jelomi keda. Sa rauta me vola ko Luke. E sucu ko Jisu ena vale ni manumanu. Oi, sa rauta me laki tarova kina na gusu ni gata. Ena qai tarovi wale ga na gusu ni gata ke ko sa vakadonuya e nomu Turaga ka nomu iVakabula ko Jisu Karisito. Efeso 6:12. Eda sa sega ni veivala wale ga kei ira era sa liu, kei ira era sa kaukauwa, kei ira era sa veitaliataka na butobuto kei vuravura oqo, kei ira na ivavakoso yalo ca ena veiyasana vakalomalagi. Oqo na vuna meda tiko lo kina. Baleta meda vakarusa kina na keda meca. Ua rua na miniti. Karl Marx, Karl Marx e dua na turaga ni Jamani. Era bula ena 1818 ki na 1883. Dua na nodra vakalia na ka e baleta, era qai vakalia e dua na ka me baleta na lotu. Era a vola na kena itukutuku ka vaka toka oqo: Religion is the opium of men. Religion is the opium of men. E raica ko Marx, Karl Marx, ni lotu e vaka tiko e dua na wainimate. Religion is sometimes seen as a kind of drugs. Nona rai toka o Karl Marx. Raica tiko ni lotu ni vaka e dua na wainimate. Bibi na icolacola, drekidreki, lako mai lotu, lako yani vakacegu. Religion is the opium of men. Kemuni na weka ni Kalou ena siga levu edaidai, vei kemuni na weka i keimami o ni vakarorogo mai. Nuitaka, ko vakabauta, na veigauna kece ni noda lotu kei na noda cabe ki vua na Kalou, da sega wale ga ni cabe, ia da sa cabe ni da sa veikilai vakavinaka sara kei na itaukei ni lotu. Sa veikilai vata kei Jisu Karisito na ulu ni lotu. O koya, o koya ga ena solia na vakacegu ena nona gauna ga vakataki koya kei na bula e taucoko. Marika 13:33. Dou qarauni kemudou vinaka, dou vakatawa ka masu. Veitataunaka o Jisu, dou qarauni kemudou vakavinaka, dou vakatawa ka masu. Tiko lo, ni dou sa sega ni kila na kena siga. Lako Yani 14:14. Ena vala ena vukumudou ko Jiova, ia lako vua. Ka na dina ni malanivosa ni sere oya, Jisu sa wekada dina. Sa colata noda ca ki na ka rarawa kece sa yacovi keda ga. Yali ni noda vakacegu, da sa rarawa tu, da sega ni kerea na veivuke vei Jisu.